Autoridade Protesaun Sivíl Manufahi buka tuir sidadaun mane ida ne'ebé lakon durante loron tolu. Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Manufahi hamutuk ho família sira buka sidadaun mane ida naran Luis Alves Fernandes, ho idade 36, ho kondisaun defisiénsia psikososiál ne'ebé lakon durante loron tolu iha aldeia Manehat, suku Klakuk, postu administrativu Fatuberliu, munisípiu Manufahi. Segundu Komandante Bombeirus Manufahi, José Reis da Costa hatete, sira simu informasaun husi família katak sidadaun bá hili tali musan mak lakon to'o agora. Ha'u ho ha'u-nia ekipa foin mai to'o iha Belaluhu. Hamutuk ho komunidade, família hodi buka vítima ne'e. Mas ita hatete de'it katak alin ne'e lakon iha domingu, dia 22 de fevereiro de 2026, to'o ohin maka ami foin mai buka nia. Maibé ita hatete de'it família buka durante ne'e la hetan, ne'e maka horiseik PNTL Eskuadra Belaluhu kontaktu bombeirus, ami mai ohin. Entaun, ami mai mós hamutuk ho komunidade ou vítima nia família, ami konsege buka, maibé to'o agora seidauk hetan. Família sira halo ona serimónia rituál hodi buka tuir alin ne'ebé lakon, maibé to'o agora seidauk hetan. Vítima ne'e ha'u-nia alin, nia maun mak ha'u. Akontesimentu ne'e iha 22, tama bá hili tali musan. Nia bá dadeer-saan, to'o iha modia nia hili hotu tiha, nia fila mai han. Maibé to'o iha lokraik jam 2 nia bá fila fali bá, bá maka hili to'o iha lokraik, kalan nia la mai, ne'e maka ami bá buka iha kalan boot, maibé to'o agora seidauk hetan. Nia laran triste hela tanba agora buka durante kalan haat, loron tolu ona, maibé seidauk hetan. Maibé ami laran triste tebes. Agora tempu mós udan tan, ami buka mós ami sai kolen hotu. Hafoin lakon loron tolu, família sira konsege hetan fali sidadaun ne'ebé lakon ne'e iha área Santuáriu, postu Fatuberliu nian. Ekipa kobertura, GMN.